Gobbang mahor katika o monago neng kisah pohor tubuh naide ani langmo kobong kisi ani mukti bai nini kuriwo ano kisah moto naide ang kenamani nini tani tangnani lama manu ano tangnani lama punung naide ani langmo kemazaka ang jotan selai naitok mani haipano amjok naiko ang ani kepalno sebai tubunani ogriya ang ani pan baisi atu kiri sajok nai nang kaisa jora tubudi ang dairi tubuan o hawo ani kebo kwrwi haipano nang waisa gosike ani je tongnai no khasakan nopano ang ringnai sanya gobbang ma hamjakni nang mosungke bukha kaisa norodi